Алексеева, да, вӑйлӑ юрлать, вӑйлӑ юрлать. Пӗтӗм калаҫу ман ҫамрӑксем валли, пӗтӗм ман калаҫу адресӗ ҫамрӑксем валли. Итлеччӗр вӗсем, вӗренччӗр пирӗнтен. Алена Алексеева, Петр Романов, Николай Казаков чи малтан пӗр 25 ҫул каялла йӗркелесе ячӗҫ Ритмы Чувашии фестиваль. Ҫавна палӑрман юрӑҫсем ҫавна тухрӗҫ. Унта питӗ круто пулчӗ, питӗ чӑнкӑ пулчӗ. Александр Ильин, ай, Михаил Федоров веҫ ҫавӑнтан тухнӑ юрӑҫсем, питӗ популярный халь вӗсем. Ҫав пек конкурссем питӗ кирлӗ. Акӑ сӑмахран пирӗн иртеҫҫӗ те Сан-Ремо, Евровидени, Эп пӗр вӑтанмасӑр янӑ пулӑттӑм ҫанта, паллах, Андрей Думилина янӑ пулӑттӑм. Мӗле-мӗле юрлать вӑл, мӗле-мӗле юрлать. Пӗртте намӑс курман пулӗ вӑл. Унта вӑл юрлаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш кирлӗ ҫавӑнта пӗрре. Ҫырсарах Мускава илсе кайччӑр ӑна. Да. Вот Алена Алексееван идеальный слух. Унӑн мӑшӑрӗ Эдуард Эдуард Таваев, Эдуард Таваев композитор. Вӗсем питӗ круто, питӗ чӑнкӑ юрӑсем ҫыраҫҫӗ. Слух ман та пур-ха вӑл. Ага. Шкула вӗреннӗ чухне ӗнтӗ. Ҫамрӑксем валли, веҫ ҫамрӑксем валли. Шкула вӗреннӗ чухне пени урокӗ пырать ӗнтӗ. Эп хыҫалти парта хушшинче ларап. Учителӗ мана юрласа парать ӗнтӗ. Ну-ка, тет, юрла, тет, ман хыҫҫӑн. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм? Илтетни, тет. Тепре илтместӗп, халӗ илтместӗп. Тепре юрласа пӑрах, лака кирлетет. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм? Илтетни, Илтместӗп тет нимӗн те. Ну, юрать теп. Мӗнле ҫапла эс ҫамрӑксемпе упа пуснӗ хӑв хуҫине? Атя те улшӑнса пӑхатпӑр. Учительне калаймасть ман выртатӑр, эп сан вырна. Улшӑнтӑмӑр кайса. Ман вырӑна пырса тӑрӗ учителе, эп учительне калап ӗнтӗ. Итле-ха, Павел Петрович, эс ман атте командировкӑра чухне ман анне патне ҫӳрет. Кӗске, мӗн халӑх ыйтмӗ-ши? Иля-ха, эс, учитель, атте командировкӑра чухне эс ман анне патне ма ҫӳрен? Учитель калать, эй, Петров, кунта чӑнах та нимӗн те илтӗнмест тет. Ача пек срок ҫынсем те пулаҫҫӗ, но ҫамрӑксем, халӗ питӗ чӑнкӑ ҫамрӑксем, вӗсен пурин срок, вообще каламалла, идеально. Юрӑҫа кирлӗ аншлаг, аншлаг. О, паян куратӑр-и залра аншлаг, пӗр пушӑ вырӑн ҫук-ха. Ҫавнашкал пулмалла та вӑл. Константин Евроков чи малтан юрларӗ фонограмма пасарта. Виҫ ҫул юрларӗ, хӑй ҫук. Пӗтӗм халӑх курасшӑн, кам вӑл, кам вӑл, кам вӑл Костя Евруков, никам та курман ӑна. Куҫпа та курман никам та виҫ ҫул. Унччен те пулмарӗ, пӗлтерӳ, афиша, филармони, трактор тӑвакан культура керменӗнче Константин Евруков, аншлаг. Константин Евруков аншлаг. А мӗнле хӑтланаҫҫӗ вӗсем, куратӑр-и? Ҫамрӑксем пӗрре Александр Васильев Ой, юрла, чечексем ҫинче, 28 юрӑ чечексем хушшинче. Залра пӗтӗм хӗрарӑм ларать. Коробка аншлаг. Кӑлтӑрма шоу ирттереттӗмччӗ эпӗ. Залра пӗр вырӑн ҫуккӑ, кӑлтӑрма шоу, телевидени, ниҫта вырӑн ҫуккӑ, ларма вырӑн ҫуккӑ. Филармонинче пырать. Эпӗ пуҫларӑм кӑлтӑрма шоу. Юрлатпӑр, ташлатпӑр, кӑлтӑрма шоу ҫавӑратпӑр. А кунта речь, кунта речь, халӑхӗ кӗрет, ниҫта вырӑн ҫукка. Шавлаҫҫӗ. Чарма тиврӗ шоу-программӑна. Чартӑм, лартрӑм пӗтӗм халӑха. Тин пуҫларӑм. Мӗнле кӑмӑллӑ аншлаг! Таня Прохорова упӑшки килнӗ Мускавран ятарласа концерта кӗреймест. Билечӗ тенкӗ, 500 тенкӗ парса кӗчӗ. Юрӑҫсем, паллах, ҫамрӑксем популярный пулмалла. Популярность питӗ кирлӗ япала, питӗ кирлӗ япала. Артистсене кирлӗ вӑл. Артистсем вӗсем пурте вӗҫкӗн манашкал. Популярность кирлӗ. Акӑ карӑмӑр Питера. Каймалла пулчӗ Нижний урлӑ. Чарӑнтӑмӑр автобус ҫинчен анса, поездпа каймаллаччӗ. Лартӑмӑр ресторана кӗрсе, ун ҫинче пулмасть, апат ҫиетпӗр ӗнтӗ. И ман ҫине пӗр арҫын пӑхать те пӑхать, пӑхать те пӑхать. Нижний Новгород! Ну, шутлап, ну, чӑнкӑ Петров сана кунта та паллаҫҫӗ, да. Эй, Маша пӑхать те пӑхать, унтан чӑтаймарӗ. Итле-ха эс, Якубович тет. Пар-ха 100 тенкӗ тет. Унта та пулсан мана палларӗҫ вӗт, э, популярность питӗ кирлӗ, а. Новый русский пырать машинӑпа, итлесе Валерий Дмитриев юррине, шофер юрри, питӗ чӑнкӑ юрӑ, шофер юрри. Мучени пулмасть, Николай урамӗнчен тухать Запорожецпа. Хӑй. Валерий Дмитриев. Унччен те пулмасть пырса ҫапать лешне, Мерседесне лерен тухать чӑнкӑ кӑна здоровый, ман пек новый русский дом. Музыка кӗрлет кӗвви Валерий Дмитриевӑн мӗн шофер юрри. Леш ярса илетчӗ Валерий Дмитриева. Эс кам тет? О, тет, эпӗскер, эп шофер юрри юрлаканӗ Валерий Дмитриев. Куртӑр-и? Ҫӑлӑнса юлчӗ. Юррине пула, юрӑ, куратӑр-и, юрӑ мӗн кӑна тӑмасть. Но юрӑ, мӗнле, куратӑр-и юрӑҫсем мӗнле вӗсем? Пӗр юрӑ ҫыраҫҫӗ, все, круто, популярный. О, во, все. Пӗр юрӑ ҫырнӑ, кӗрешрӗҫ вӗсем. А? Александр Рена курса эсир? Александр Рена кӗрешрӗ. Он пӗр юрӑ кӑна, но зато он круто. Залра пӗр вырӑн ҫук-ха. Пурте урамра. А Алексей Московский ҫӳрет спокойно кӑна. Вӑл нумай юрӑ-ха та, вӑл нумай юрӑ ҫырнӑ, вӑл спокойно ҫӳрет. Алеш вӑл Он пӗр юрӑ кӑна. Все, круто. Чечексем параҫҫӗ артистсене куратӑр-и? Вӑл питӗ кирлӗ япала, чечек вӑл савӑнтарать, чечек вӑл савӑнтарать. Ак пӗррехинче Кӗреш ҫавнашкал ӗнтӗ. Кам пулчӗ-ха вӑл, никак паллаймастӑм. Ну да, Алексей Московский. Алексей Московский кӗҫте гримеркӑна шутлать ӗнтӗ букетсене. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр. Ох, япала тет. Вуннӑмӗш ӑҫта? Эпӗ тӑвансене укҫа панӑччӗ, вунӑ букет илме. Пӗри ҫук тет. Чечек параҫҫӗ тӑвансем кӑна мар, тӑвансем кӑна мар, ытти ҫынсем те паччӑр ҫамрӑк юрӑҫсене. Вӑл савӑнтарать, хавхалантарать, юрлаччӑр. Автанпа пӗрмаях юрлать. Мӗншӗн тесен ун мӗн чухлӗ чӑх, мӗн чухлӗ арӑм. Савӑнать вӑл, юрлать, май юрлать, сӑлтавӗ пур, ун хунямисем ҫукка. Сцена ҫинче таврапуҫ!